жас, бір өзім соғысын әндай деп пәлендей тарқылмағанменен үйдігі отанды көрсетейін. Темір ханның ағасы бар екен, үйді болдық деп айтсын деп жатырмын. Рахмет, рахмет. Айналайын, құдағай келін дедім. Келін бұрасындар ғой, құдағай келін бұрасындар ғой. Құдалық шей жатпаңыз. Садақтан алып, бас кес болсын. Бәрі мен кедей құда болмай, кедей мен кедей құда болайық. Арамызда торба қатынасын. Төбім атқан жақсыз. Арамызда торба қатынат. Сіз болсын. Зорға атына ғанына көрісім, зорға асты. Зорға атына ғанына. Қанбан. Зорға қатынасын. Қарым қатынас болсын. Аллах. Мәселе қарым қатынаста. Біз аман болайық. Мен яқта сізден аман болайық. Айтып әрең. Тұяқ ұсын, соңында қалай. Елге ел қосылып, жақсылық болсын. Айтарымыз сол. Рахмет. Рахмет. Бағыңыздар. Сен бірадар біресе анау мешіт жақын деген нәрседе шама түсініспестік болып қалып жатыр. Қазақша айтқанда былай болады ғой жаңағы. Қарамышық, қарамышық, сарымышық. Бүйтпейді жаңағы. Сізде алдыңыз кесіп кетеді. Ішеміз. Болды. Сөйтсе де көрікті. Жақсы аударма жасадыңыз менің сөзімде, өзіңіз сөзімді аударып берді. Еменкәміз құтақтан бар, құтабәріміз құлалықтанымызда епсіз қой. Ойналайын шақтарымыз қайта тәуіктерін тезге сау болсын. Әбіріқті бақытты болсын, әйіқтастықтан әрі әйіқтастықтан әрі әйіқтастықтан әрі әйіқтастықтан әрі әйіқтастықтан әрі әйіқтастықтан әрі Не дейміз, мына кешелі бері жақсы тілек, жақсы ниеттер айтылып жатыр ғой, бәріне қосыламыз. Мынау бұяққа ел басып, жер басып келіп отырғанымыз екі жастың арқасы. Екі жасқа құрғанымыз бақытты болсын әр уақытта. Мына өсірген ұлдарыма қызығын көрсін, артынан жаңағыдай балдар көбейе берсін үйінен. Әр уақытта айтып, құда мың жылдық, құйыр жүз жылдық деп, құдалығымыз арта берсін бұдан былай. Осындай тек жақсылықта бас қосайық. Әр уақытымына рахмет құдамына, жайған дастарханыңызға, ниетіңізге кешелі бері не қып атысыдар. Ол енді арақпаннан сыйласпайтын шығармыз, құдағында ішпесе құдалар құлан болында батыр.
Бір араласқан емес тұр, Құда қаласа бізде үйренерміз. Қандарымыз лайым жақсылыққа жайды. Аспанымыз ашық болсын, заман тыншық болсын. Әр уақытта жақсылықтың тойларда бас қосайық. Бізге не ұмағыңыздар, алдарыңызда тұс жақсылық ақ қыбас қойыңыздар. Сенде жаққа ауып сөзі бейін. Бәріміздің басымызды қосып отырсыз ғой, ағаларым, жеңгелерім айтып отыр, жаңағы әйтеуір бір-бірін құшынап отыр. Енді өзің қатысымыз жоқ енді. Сіздерге қарап айтамын, әр уақытта жақсылық болсын. Ұлыстың ұлы күніне жылда осындай Наурыз мейрамына жылдан жылға жете берейін. Екі жас бақытты болсын. Жаңағы мынау үлкен жаңағы бізде аманат. Шалдың аманаты, үйде құралларыңыздың аманатымен сол аманатты біз тапсырдық. Біздің басты ниетім Құдайға соған жеттік. Қыз берген жердің назы бар деді ғой, біздің ондай ештеңеден жоқ. Өзі әттіріс. Жаңағы ағам айтып өтті ғой, бай болғанша кедей болып тұр, екі ортада тұр, төрт тұрға жүрсін деп. Осындай осындай жақсылыққа жете берейік. Екі жас бақыт болсын. Ал бұл жерде қалып кеткені болса? Ал, дастарханыңызға рахмет. Ал, ысырап болмасын деп айтқанмын ғой. Рахмет. Мен дәрімдігі түсінемін ғой. Асқа әре, не ойламыз? Құйған бар, құйып қойдым. Мен асты осынан қайырамыз ғой. Осынан бастағамыз, осынан қайырамыз. Қазайында сұрақтарым, құдайларым, кешелерімен айтып жүрміз, құдайымның ұлдар, жоғыз ұлдар, алдамын ұлдарымызды арттыра берсін. Бағыс келесе де үзілмесін. Қайлы жекен, түрлі жекен, бар мекен, уақытты мекен, аман есен мекен деп тұрыңдар. Алла осы, отан осы, дастархан осы, қан енді келген қазандарыңызға бір бітсін мәйді дайын қазандарыңыз. Бақытты болыңдар. Қалаға сәлем айтыңдар. Дұғайы сәлем менің атымдар. Аман барыңдар. Жолдарың болсын. Отан осы, қауым осы. Құрмықаның отаны. Менің отаным бәрі бір атаны.